musik niphai ingkore sirkep achiklo Amri Rong Asar Amei pen pangrumsi umpanai BPH long kikhibom Dr. Cliffterjones Phangcho puthak Amri chinthongra datum pen aning dog de lopu akoi kipi ke ahok alam kali pusi Amri Rong Asar Amei pen phirangke thengnolam the chepaklang po umpanai BPH pen Dr. Cliffterjones Phangcho phan katrek jui ke radatum aning oiri lo pusi lamthe paklang po Dr. Cliffterjones Phangcho ke ahemta Amri alongamat lasi apora ling sitame Amri chinthongra datum alang liphan joy ke pen chitong damlong lapen ki claim parjang tang abang phu iglo akaprega doctor pulote la pusonavar sai avelo pusi Amri chinthongarat ning ripon lasi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangtame kaikita rat kaning rielong kirap dunver lasi nonta chinthong Amri dwar amla rat kaning ripon along ke chirap dun vegji pusi Rong Asar atum ning cepat hipon. Locally MD Uping Maslai Abhijit Pro MEC Karbiang Autonomous Council Prabhat Taro EM Karbiang Autonomous Council atum aphan Rong Asar atum chuning ripon. Prabjin pen Dr. Cliffterjones Phangcho phan umpanai BPH hospital along thotsi sai pachaklem thulong nangji anlote ongdung kiduk kilagarat kachapoche tum kisung pen jok un popusi ake hai Dr. Tuliram Ronghang Karbiang Autonomous Council CM aphan chuning report Kidam tang tarik rener cap June chiklu health and medical and health review meeting arni kijai pon mate dak netum umpanai medical block along netum sar si Phangcho ke hai doctor si Phangcho ke hai alang liphan ka transfer alam the aputha pasine tum Amri asu mate Amri chinthong asu netum ning duk parlo athe neli tum phan public complaint buse tum charju longlo seta menel tum charju thailo ne tum Rong Asar atum atok anu Rong Asar tum bedami nel tum charju ponlo neli tum inuta la sola mo putha ne tum ka complain ove lasi neli kipu je bangke Amri chinthong mate duwaramla arat akisung isia ke thene lake ako penta se kisugune mate se ka chilang avar sai ke wepen jok kisung ake thene isilo labang sang bong pen nelike labang salong nelike dak non api dispensary pen singlok non health medical center nak umpanai long nang bi that apianta pinyanta nili dak sedo nili labang sar adung sedo lasi labang sa kisung kiduk nili memata theklong ile tum dak itum ka chinghon ituma Dr. Cliffterjones Phangcho adai tum Amri umpanai primary health center along ki khebom ki claim bom ile tum phan si nang kelang bom doctor aphan ile tum rad aphan alang li phan ning ke dok de alang li phan nang ne lo pu isia complain kile rok ben selang li phan adang nil tum aphan nang pon pidet tasi nil tum abang ke rat pen abang ke nil tum labang soalam the bang ke nil tum pudunong le la pen nil tum lang li phan nang ne lo bang nil tum kadok abes tame jong dunong le marat ke kiduk kela kachutiki chongho etu mangse aporsi kuhati jagerut nogang an kachi ponje bangke militum phanga khoros akor chatawe la porsi militum la dak te bokhat a doktor pena hospital along militum ciwanang kok lake militum Amri chinthong dwaram la to phan isi akirap hedung kusi militum cila khalo la pen Amri chinthong rat aiha katum mane atum doktor Phangcho phan komplain alu pilerok lahaita nilitum ke Amri arong asar doan bangke atok anu arong asar doan tabanta nilitum cirjulo komat sila bangso alam kapiklang ma ndo ukurin para pene iwa mane pene iwa piwa pikani pantau sing kup ratrau sukndom ar sukman mandau sing daro pe transfer han bandau ching taw media re pasna koido
arbo sing iwa mosini idigo srido cha laba mosini arbe present bo khop niwan krop ki phangcho doctor arbe kan bando sing media re pase angdo aro ki ratra tora chua siwa ro primary sing tebeko complaint rianja si abo doctor phangcho ko sing primary sing jolga songa sarbo ratra do complaint rianja mani pase an mato bigan tora chua primary ne si와랑으로 지금 사별합이 나이만이 또 예티노 해배 메디칼로 이소 지금 홈이 주미 나이만이 지금 바스냐 홍도 지어무신 나올로 이게만 독도로 시와랑아 비간에 지금 요 umban Chin thong ben himari rong phar kar biang long life